Jai Shri. Taklai bisi o mai kwtal chana bagwi jotono phaibai di ha. Nai tongnai. Su montro. Naigala, naigala. Cha chakha. Chakha, chakha, chakha. Chakha na? Chakha. Hwnkhe chini chuwak rok tubdi. Oro asukdi. Bisma rok sabai khe. Khudi, khudi, nwngdi. Yathek bo samani. Ridi, ano bo ridi, nwng bo nwngdi. Pap, boroni tu phaikha hwno barwa. Asa kwprap. Nwngdi, nwngbo nwngdi. Ta kuchukdi, ta kuchukdi, nwngdi. Ridi, ano bo ridi taisa. Balo re balo, balo, balo re balo, balo. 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 Goria Raja Desbera. Chabo, chabo, chabaya. Nungbo, nungbo, nungbaya. Goria Raja Desbera. Chabo, chabo, chabaya. Nungbo, nungbo, nungbaya. Balo re balo, balo, balo re balo, balo. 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 Wansa barini mosa, thaima se rasa, rasa. Wansa barini gulplai, khajuthai rasa, rasa. Balo re balo, balo, balo re balo, balo. Balo re balo, balo, balo re balo, balo. Wansa barini mosa, thaima se rasa, rasa. Wansa barini mosa, thaima se rasa, rasa. Chini kamini sikli rokni khajuthai rasa, rasa. Balo re balo, balo, balo re balo, balo. Balo re balo, balo, balo re balo, balo. Hey, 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 hey. Balo re balo, balo, balo re balo, balo. Balo, hey. Hey, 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 hey. Balo re balo, balo, balo re balo, balo. Balo re balo, balo, balo re balo, balo. Balo re balo, balo, balo re balo, balo. Goria Raja Desbera. Chabo, chabo, chabaya. Nungbo, nungbo, nungbaya. Goria Raja Desbera. Chabo, chabo, chabaya. Nungbo, nungbo, nungbaya. Balo re balo, balo, balo re balo, balo. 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 Hasam kare re, rompre supre re. Hasam kare re, rompre supre re. Chini kamini sikla rok ba bwrwi se nai re, nai re. Balo re balo, balo, balo re balo, balo. Balo re balo, balo, balo re balo, balo. Balo re balo, balo, balo re balo, balo. Goria. Maya raja des berai. Chabo chabo chabaya. Nungbo nungbo nungbaya. Goira raja des berai. Chabo chabo chabaya. Nungbo nungbo nungbaya. Balo re balo balo, balo re balo balo. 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 Balo re balo re balo, balo re balo re balo. Balo re balo balo, balo re balo balo. Ha! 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 Balo re balo balo, balo re balo balo. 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 Balo re balo. Sudui balai bai porka bulai le bulai sojalai jalai. Sudui bulai bai porka bulai le bulai sojalai jalai. Nini ama bai ani ama le mwkhang sojalai jalai. Balo re balo balo. Sudui bulai bai porka bulai le bulai sojalai jalai. Wana bulai bai wati bulai le bulai sojalai jalai. Nini babu bai ani babu le mwkhang sojalai jalai. Balo re balo balo, balo re balo balo. Naithok, naithok, naithok. Naithok, naithok, naithok. Naithok. Yang bo naithok. Balo re balo balo, balo re balo balo. Naithok, naithok, naithok. Naithok, naithok, naithok. Neng bo naithok, yang bo naithok. Balo re balo balo, balo re balo balo. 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 Balo. Hasam kare re, rophe sugre re. Hasam kare re, rophe sugre re. Chini kamini sikla rok ba bwrwi se nai re, nai re. Balo re balo balo, balo re balo balo. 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 Balo re balo, balo re balo, balo re balo, balo re balo, balo, balo re balo, balo. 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 Belai belai khe hambai Halok team no. Phaidi chwng tei waisa yaphro khop lainani bong bagwi. Phaidi hinkhe chwng tabuk next jora rilainai Mothi Debbarmano, bo wngkha khoroksa research scholar. Hello. Puilano jotono sari kaham tei tring bisi kwtalni haino hai chibai yapharo. Phaidi chwng tring no rwksawi kisasa bara sakhe tring buphuruni simi chengjak kha tei bahai khe tring wngkha abono khwnalaiano. Tring hwnmani khe abo Tipra era. Wngya kha bo Tiprasarokni bisi kwtal hwnwi chengjago, sinijago. Tei abo buphuruni simi cheng khe Manikya dynasty ni simi chengjago. Abo saka era o naikha hwnkhe 512, wngya khe Khristabdo wngya khe AD o naikhe 590. Aphuruni simino Tripura bisi kwtal chengjago. Tei a saka era hwnkhe chini Tripura bisini sai tei 512 bisi okra. Hwnkhe yang naisigwi naikha khe chini bisi kwtal Bongabdo wngya khe Bangla bisi kwtalni sai tei bisi kwtam okra hwnwi bo chwng nugo. Hwnkhe a tring bo rajani amolo chengjak kha hwnwi naikha khe abo 118 number raja, a rajani mung khe Jajrupha wngya khe Hamtrupha bo hwnwi hwno. Bo Bongo hao choba khlaiwi kwplai wngwi raja chaphaimani. Aphuruni simino a tring chengjago hwnwi chwng nugo. Tei abono chwng teibo bahai khe proman chwng saiman hwnkha khe, abo hugo mai kaima bai bo belai gwdaljak. Chini tabuk masing ha kwrai kwlai kha hwnkhe no hugo mai kaina bagwi jaga nailaio, huk hoklaio. Hwnkhe a huk hogwi mai yang watwi ha kwlai kha hwnkhe no hugo mai kainani chengo. Hwnkhe a mai ranani munte munte no ayang October, November. Hwnkhe mai raui mai kwtal chamani jora bo kwlai o bisi kwtal. Hwnkhe abono chwng mamita bo hwnwi hino. Hwnkhe abo hai khe chini bisi kwtal ayang hapar bai bo gwdaljak, hapar hwnmani khe nature, chini o bisi kwtal belai nature bai gwdaljak. Hwnkhe chwng teibo abono nainani hwnkhe, aboni tringno twi rwchapmung bo tongo. Abo hwnkhe haping bai bisi kwtalni jora, mayo babu song kok swngma jora, bayap kaklaima jora, abo hai khe chini tringno twi rwchapmung bo tongo. Hwnkhe teibo abo chini bisi kwtal teibo nature wngya khe hapar bai gwdaljak hwnkhe o bisi kwtal phaikha hwnkhe no toling rok ha kinar twi birnani chengo. Chwng abo nugo tabuk naisik naidi norok. Toling rok agi khe nokha saka kuchuk khe biro. Tabuk khe kisa ha gana twi biro hinwi sao. Abo hai khe chini obo proof rwo bisi kwtal. Hwnkhe teibo chwng tringno twi rwchapmung naikhe nugo. Bisi kwtalni khumung barnai bolong dukmali tipho. Bolong dukmali duksa, dukma bai duksa yaphang yarwng thansa. Nwngba boroni, angba boroni, jotono dopha songsa. Omo hai khe bo chini bisi kwtalno twi rwchapmung tongo. Hwnkhe teibo o bosong kwplai hwnwi sinijago. Aphuruni simi chwng naikhe tei o bosong kwplai bosong. Bahai khe hwnkhe teibo chwng yango, chini nokho raja rokno naisigwi naikhe, Maharaja Doino Manikko jephuru 910 Tripura bisi, wngya khe abo saka era hwnkhe 1412, tai chini AD hwnkhe 1500 AD o, chini Doino Manikko raja Kirat hani kaisa thansing thaio thangwi, Rai Kwchak bai Rai Kosom khe aphuru bini senapoti tongmani, borok a Kirat hani thansing hwnwi thai kaisa tongo, aro thangwi, borok goria segwi tiphaio, sajing chwng mwsalaimani goria dance, aphuruni simin chengjago goria. Abo hai khe abo chini bisi kwtal bai belai kwrwngjak. Hwnkhe abo hai khe teibo chwng nugo, a jorao no, chini o bosongni raja tamo borok, kharchi mwtai bo segwi tuphaikha hinwi sao. Hwnkhe abo simiya Husen Sahoni kaman bo segwi tiphaikha hinwi sao. Hwnkhe abo hai khe o chini bosong, kwplai bosong hwnwi chwng sinijago. Hwnkhe omo hwnkhe chwng tring no twiwi chini kisasa short bara sakhe kaisa tring no twi introduction hai. Hwnkhe aswkno jotono haino hai tring bisi kwtalni chibai. Hambai. Belai khe hambai. Tabuk chwng tei waisa sinimung phaising ma thanglai sinai. Khoroksa chini invitee phai phikha tei waisa. Ang tabuk koinai chini volunteers, borok kisa. Chini Peter Debbarma no lamsokna bagwi. Haino hai chwng taisa chini sinimung tai best kanmugwi thanai, chini Tini haino hai oro phai sokpaikha chini borom gwnang TSF ni president Mwchang Bishu Kumar Debbarma, bono best tai borom rwi yachaknani bagwi koyo chini volunteer rokno, chini aboni ulo chwng haino hai chini nograi sinilaimung taisa thangpinai. Chini special guest tai chini belai khachuksa chini ganani chwngno naikol tongnai MDC borom gwnang Mwchang Ganesh Debbarma, bonobo chwng best tai risa rwi lamsogo. Belai khe hambai chini volunteers rokno. Phaidi hinkhe chwng tei waisa chini short speech rogo thanglaiyano. Next program thangya swkang. Ang tabuk kobokna muchungnai Mister Sukuram Debbarma, social worker. Bono kisa stage o phaiwi bini kok narwkna bagwi. Belai khe hambai rwo. Chwng tini oro 1431 bisi lai bisino chwng bai bai rwui chwng 1432 Tripura rano chwng lamsok lainai. Oro Khumulwngo town ni bisingtwi oro tini pandao je oro Tring committee ni je chairman borom gwnang Hebo Label Koloi no puila no khani hamjakmung chibai yapharo. Tei oro ang khoroksa khoroksa khe saliya. Oro jotto dignitaries phainai rok je stage o tongnai, tei oro jotto nono Tring bisi kwtal 1432 Tripura erani lamsokmao kisisa kok sanai. Tamni bagwi hwnmale obo je Tring bisi kwtal kwbangma sal rwgwi obo kwmaui tongmani. Haiphano chwng obo itihas rwksaui naikha hwnkha khe chwng saimano obo raja kwplaini juddo kwplai wngwi je obo ni kaisa mari chini hamthorpha kingba jujarupha bo Bangladesh ni angsi kisisa je joi khlaiwi abono muitu khlaiwi palaimani je kwplaini mari. Aphuruni simi chwng oro chwng Tring chwng palai phaio. Chwng rajani tongphuru Bharat borsho chwng joining riya sini swkangbo obo habakheno choli phaio. Aboni yagulobo chwng itihas rwksaui naikha khe 1963 jorao Tripurani nini khajna rogo, porcha rogo, kingba chini kwcham kwcham dalan rok, obo hai rogo chini Tring ni mari rok tongo. For example, chwng Tripura ni itihaso BM hospital ni agi tabuk abo IGM hospital, ang abono no kaisa sachinai. Abo puila o 1873 Khristabdo o chini Bir Chandra Manikya Bahadur 30 ta seat twiwi aro rugi no twiwi abo puila chengmani. Hai phano abo hwnkha khe 1903 son Khristabdo. Haiya khe ba 1313 tring bisio aphuru Bangla hao British ni Governor General John Woodland abono udbodon khlai phaio. Hwnkhe chwng ang obo itihas samani karon hwnkha khe norok tabuk phano obo srai srai khe swijak tongo. Tabuk khe IGM hospital. Agi chwng Britain ni rajarok bai Tripura ni rajarok somporko tongo. O somporko ni onusare oro Victoria Memorial hinwi je BM hospital, abo tabukbo tongkho, tabuk abo IGM wngkha. A jaga chwng bwskango thangkha khe dak dak khe chwng nugo. Abono establish khlaimani 1903 son. Tring hwnkha khe 1313 tring hinwi swijak tongo tabukbo. Hwnkhe chwng obo itihas no naikha khe chwng sai mano. Tring bisi kwbangma jora twi tabuk palai phaijago. Hwnkhe kwchar majaro 1963 jora choliwi, 1963 jora choliwi nini Agartala municipality o, nini Agartala municipality o 1970 jora, 1970 jora no tring sorkari calendar o, sorkari calendar o swijak tongo, abo swijak tongo. Agi hwnkhe Ingreji, agi hwnkhe Ingreji erani, tai je abo simi se, je abo simi se government ni calendar o abo tongmani, calendar o abo tongmani. Obono tam khlaikha, obono tam khlaikha, abo 79 ni simi hwnkha khe, abo 79 ni simi hwnkha khe, Ingreji bai, Ingreji Bongabdo no sorkari, Bongabdo no je sorkari calendar o include khlaio, calendar o include abo khlaio. 1994 o hwnkhe, abo 1994 o hwnkhe je Tripura no uthogwi, je Tripura no uthogwi Bidhan Sabha pass khlaiwi, Bidhan Sabha pass khlaiwi, tabuk Bangla no Ingreji bai include khlaiwi, Bangla no tabuk abo sorkari, tabuk abo calendar khe abo calendar khe Bongabdo no, Ingreji bai Bongabdo no include khlaio. Ang oro naima khe, ang oro borok naima khe, kwbangma borok, chini borok ni bisingo no, chini dopharok ni bisingo no, chini dopharok ni bisingo no, o tring rok no kwtal, o tring rok obo kwtal, obo mani naya, no mani naya. Hwnkhe chwng mani naya phano, mani naya phano chwng je kwtal hwnnairok, je kwtal hwnnairok, BM hospital bwskango thangwi nai di, hospital bwskango thangwi nai di hinwi sanani muchungmani se. Hwnkhe tabuk chwng kaisa dopha bai, chwng kaisa dopha bai, tai kaisa dopha ni abo, kunu din abo je sal, date, sal, abo thansa wngwi maya, abo thansa wngwi maya. Tabuk baksa baksa sao. Bangla ni je Boisak ni 1 tarik, Boisak ni 1 tarik hwnkha khe, kingba abo hai rok hwnkha khe, jora bai gwdalo, jora bai gwdalo, abo hai rok khunu. Chwng tangwi kaisa, chwng tangwi kaisa dopha bai, tei kaisa dopha ni, bai, tei kaisa dopha ni din sal, bebak no mili nai ba, abo kunu mili nai ba, abo kunu din wngwi maya. Tabuk tabukni borok hwnkhe, tabukni borok hwnkhe, simani jug, simani jug, gwdalwi, jorani tabuk sini, gwdalwi, saptano tabuk sini, saptano hatino, kokti sal, tang sal, kokti sal, tang sal, srang sal, jemon chini, Bangla bai ritu hwno, Bangla bai ritu hwno, maisingmol, chwng obono mol bo maisingmol, king bo ba khe chwng phari nyakha, king bo ba khe chwng phari nyakha. Tabuk Kokborok ni, chwng tabuk Kokborok ni bisini puila man hwnkha khe, bisini puila man hwnkha khe, chwng talhing, khwna khe talhing ni puila, chwng khwna khe talhing ni puila sal manai. Haino chongmani ya, haino abo jora bai gwdaliwi, abo jora bai gwdaliwi swnamjak, swijak, oboni bagwi swnamjak. Bui Jisu, oboni bagwi no, bui Jisu no chwngno obo kwtal samani, obo kwtal abo mitha, abo mitha, obo 1903 o no, 100, obo chini proof rwo BM hospital no. Obo chini proof rwo BM hospital no. Oboni bagwi no ang aswk sanani thangya. Oboni bagwi no ang aswk sanani thangya. Oro taibo saimanai tongo, saimanai ang aswk sainani kokno mwthaka, ang aswk sainani jotono hambai, jotono hambai. Belai khe hambai Sir Sukuramno, belai khe hambai Sir Sukuramno. Tring ni meaning kaham khe srai srai khe sai khna rikha. Kaham khe srai srai khe sai khna rikha. Haino hai short speech o jora rijaknai tabuk. Haino hai short speech o jora rijaknai tabuk. Mister Sonacharan Debbarma. Mister Sonacharan Debbarma. Kokborok Hukumu Mission. Kokborok Hukumu Mission. Aroni adongno. Sanja kaham jotonono. Tini oro bisi 1431 eba 1431 Tring bisi paithakni salo chwng bisi kwtal 1432 no yachak soknani bagwi tini o jaga tiyar wnglai tonglaio. Tinini o Tring bisi tiyar pandani chairman borom gwnang Hebol Abel Koloi tei o Tring bisi je lamjak soknani panda eba nairwgwi rohornani pandao manjak phainai takhuk okra ex EM borom gwnang Chandrodoi Rupini tei manjak phaikha oro khoroksa social worker chini takhuk Sukram Debbarma tei manjak phaikha chini takhuk Advocate Arup Debbarma tei manjak phaikha oro kubuni hani borokrok, Assam hani chini takhukrok, Dimasa rok, tei oro manjak phaikha chini oronino chini MDC takhuk kusu Ganesh Debbarma, teibo kwbangma achukjak chini bukhuk Gita, teibo kwbangma achukjak, jotoni bumung manya hinphano, tei norok o jagao khatung khaja khlaiwi chwng 1431 bisino nairwgwi rohornani tei 1432 bisino yachak soknani bagwi phainai joto takhuk bukhuk songrokno, norokno ang kok thaisa thainwi sana swkangono ani khapangni hamjakma tei chibai norokno yapharo. Takhukrok, chwng tini Tring hwnwi bisi phaikha hwnkhe chwng tinini hai o salo 21 tarik December hwnkhaino khatung khaja khlaiwi chini borokrok Tring hwnwi Tripura ha gwnangwi tabuk chwng palailaiwi tonglaio eba tinini hai o horo chwng joto jagao no kuthumlaiwi tonglaio. Chwng belai khe kha srango, tamni hinkhe jeta jephuru chini o Tring Tripura rajyoni calendar ni hujagwi thango, aphuru chini dopharok khoroksabo chini bisi lekhamung raida tongo hwnwi uansuknai kwrwi tei oboni bagwi kebo borok rokbo obono teiwi sa chwng karinani bagwi chaitoknaibo kwrwi. Sanani thangkha hwnkhe chwng o Tring hwnwi hwnmani kok chwng chwrai phuru rogo hwnkha hwnkhe phaklai rogo Tring hwnwi swijak nugo. Phiyaba o Tring tini mukthango peplawi phaikha, mukthango peplawi phainani swkang kwbangma borokrok o jeta Tring bisi kwtal eba Tring je bisi lekhamung raida eba Tripurabdo je tongmani obono karinani bagwi eba uddar khainani bagwi kwbangma chini borokrok choba khlaikha. Chwng abono thaisa thaisa khe sanani thangkhai belai kolokma TTACDO hwnwi kaisa bodolrok Chethuangni je Chethuang kokbwlai eba koktwma hwnwi magazine kaisa tongo, aboni bodolrok, 1993 o Tripura Public Service Commission ni kaisa hall o kuthum laiwi o je Tring no twiwi kaisa koklam panda wngkha. O je TTACDU ni dol rokno ulo Kokborok Hukumu Mission o thangwi sogwi laikha. Kokborok Hukumu Mission rok o Tring no karinani bagwi kwbangma bisi romwi kaisa chermung eba gobesona khlai laikha. Gobesona khlai laimani yagulo kwbangma kokthai rokno thumkha. Kubui kubui chini bo kaisa bisi lekhamung raida tongo eba bisi lekhamung ni je Tripurabdo hwnwi chini tongo, abo chwng Rajmala rogo nugo. Aboni bagwi o bisi jeta Tiprasa rokni bisi, soi soi bisi buphuru hwnwi research khlai lai phuru borok kwbangma bolongni dukmali rok nogo tubuwi kailaikha. Kailaiwi a dukmali buphuru bar. Aborokno bo haino naikha. Tei oro o obo bo haino khurchajakthai Tiprasarok bo jagani borok tamo bai thang hwnwi naikhe borok huk bai thango. Abono twiwi bo research khlai laikha. Hukni mukumu, abono hwno hukumu. O je hugo tam tamo manwi tong, bahai bahai khe phaikha, aborokno twiwi bo research khlaikha je Kokborok tei Hukumu Mission ni adongrok. Chwng oro o sai mano, jeta chini rwchapmung borok rogo bo haino, chwng aborokno twiwi bo haino gobesona khlai laikha. Bahai khe hwnkha hwnkhe chini chwng je huk chengnani phuru chwng buphuru cheng hwnwi naikha hwnkhe rwchapmung borogo chwng khwnao, agun huk naiya, hakra manya, agun huk naina nango. Choitor huk sokya, wareng sak hamya, choitor huk sokna nango. Puso huk hokya, warengsa thwiya, puso huk hokna nango, abo hai rok naikha. Chwng tabuk chengmani bwkhago thangkha hwnkhe chwng huk je chengmani, o chengmano twino chini bisi kwtal bai gothok rwui abo khlaikha. Bo bisio, bo phuru hwnkha hwnkhe agun huk naiya, hakra manya, agun huk nainani nango. Tar mane agun mas, tabuk agun mas wngkhana, Bangla chwng English bai cholite cholite tabuk a Bangla rok kisa misa chini thani o pogwi thangbaikha, chwngno pokha tabuk chini se tola o phainai rok hwnkha hwnkhe teibo pokkhana. Tabuk Bangla ni mas no nai naikhe tabuk agun kwlaikhana, o talono chini dopharok huk chanani bagwi a huk je naimani, bo hukno chwng taklai chanai, abo hai khlaiwi je huk nailaimani o tal hwnkhe tabuk. Baksa baksa borokrok sao, jata chini tringno twiwi kwbangma borokrokni bukhugo, kwbangma leaderrokni bukhugo khwnakha, Pus mas, tam hwnai, tabuk a Pus mas hwnkha hwnkhe Bangla ni Pus mas hwnwi tongmani o Pus mas, Pus mondo hwnwi sao, chaya hwnwi. Hwnkhe aboni bagwi o Pus mondo rogo bahai khe bisi kwtal wng aborok hai khe bo chwngno borokrok kwbangma proshno khaikha. Phiyaba o jata Ingreji ni je bisi puila je wngmani, abo bo haino Pus maso kwlaio. Kintu Ingreji bisi bo haino sara hayung gwnangwi Ingreji ni kokthai bai eba English baino chwng cholilai tonglaio. Aboni bagwino takhukrok bui jesa phano wngwi tongthun, buini bai chini pherlaimung hwnkha hwnkhe obo se buini culture eba buini hukumu abo juda, chini hukumu obo juda. Chini hukumu hukno rwgwi je mukumu tongmani a hukumu chwng hukno rwgwino je chini je tam hwnai chini je bisi kwtal bahaino chwng hukno rwgwino khlaijak kha. Oboni bagwino tabuk sanani thangkha hwnkhe chini borokrokni je mol, hwnkhe hati barsani bumung, talni bumung, bisi khonchugwi aborok jotono tongbaio. Phiyaba abo chini borokrokni bukhugo loi wngya te wngya te eba swkwmajagwi thangte thangte chwng tabuk pok sugwi thangbaikha, tei abono chwng tabuk khwnakha hwnkhe kwtal hai khlaiwi chini borokrokni bukhugo khwnakha. Ang norokno kisa Kokborok Hukumu Mission ni je adongrok je gobesona khlai chini o tring no mwthangwi narwknairok, borokni bumungrokno kisa khursawi ang norokno khwnarwano. Je borokrok o je tring no twiwi gobesona khlailaikha, borok wngkha jotono Kokborok tei Hukumu Mission ni adongrok. Oro Naphurai Jamatia, Narendra Debbarma, Bikash Rai Debbarma, Binoy Debbarma, Sunacharan Debbarma, Ganga Jamatia, Srimoti Dipali Debbarma, Brojo Kishore Debbarma, Brojendra Debbarma, Doctor Bijoy Debbarma, Probir Debbarma, Srimoti Chandrabala Debbarma, Ashok Debbarma, Chandramani Debbarma, Biloni Debbarma, Narendra Chandra Debbarma, Rabindra Kishore Debbarma, Budrai Debbarma, Chittaranjan Debbarma, Tuhin Debbarma, o borok rokni bisingtwi chini o je tring kwmai thangmani obono gobesona khlaiwi karinairok o borok rok. Oroni bisingo kwbangma borok rok tabuk chini thani kwrwi kha, chini bagwi borok kwbangma samung khlai langkha. Hai phano chwngno yapharwi tabuk chini o tongthothok wnglaimani jagao borok chwng bai ma tonglangliya. Chwng abono karwi jeta chini borok rokni o tring no agi chwng sri siti ni simi no sana thangkha hwnkhe tongo. Bahai khe sri siti hwnkha hwnkhe chwng obo bo sai mano je tring buphuru ni simi chengjakha hwnwi hwnmani. Obo Ingreji bisino sana thangkha hwnkhe 590 Khristabdo o Jisu Khristo achai bai 590 bisio o tring je chengjakmani obo chini je tabuk raja rokni je serial tongmani abo 118 number raja, Maharaja Jojarupha, bono Himtorpha bo hino. O Maharaja Jojarupha Banglani ha-o choba khlaiwi khaksa abo segwi tubumani eba joi khlai phaimani. O je joi khlai phaimano rwgwi je Maharaja Jojaruphani haktoro je tongnai lukurok eba bini projarok o joi wngmano twiwi kaisa panda kotorma khlaikha. Tei a panda kotorma khlaimani bisino lekhawi phaino tini 1431 ni, tini je 31 ni paithak tini sal, tei srapsa tongkha hwnkhaino 1432 bisi phainai. Abo hai khlaiwi bini jorani simi chengjagwi phaikha o bisi, phiyaba kwchar majaro chini oroni Maharaja je paithak ni Maharaja, Maharaja Bir Bikram Manikya thwi thangmani yagulo chini o ha Bharat haktor bai habwi thangmani yagulo chini yakni je agio chini ha no chwng sason khlaimani o khomota chini yakni keplewi thangmani bagwi o jagao kwbangma phatarni borok rok phainai rok borok o hani o hano chaloknani bagwi borok dokhol khlai phaikha tei borokni bisingtwino chini o hani je hukumu mukumu swkamajakha, chini joto kisu je tongmani bisi lekhamung raidarok swkamajak baikha. Phiyaba o hani bwsarok tei waisa sichawi phaimani bagwi tini o kwmawi thangmani Tripurabdo eba bisi lekhamung raida Tripurani je tring tongmani obo teisa kiphilwi tini o lukurokni thani o obo khatung khaja khlaiwi yachakjakha. Chwng tabuk oro o naikha hwnkhe Tipra bisikhong eba Tipra bisini je tal rok tongmani, o tal rokni bumung rok bo chwng tongo. Oro naikha hwnkhe Talhing, Talrung, Talslang, Talang, Taltung, Talkran, Taluyung, Taltuk, Talbang, Talumai, Talowang, Talbung. Talbungni tini paithakni sal. Obo hai khlaiwi molno naikhe bo Masing mol, Tungblang mol, Watwi mol, Sachrang mol. Obo hai khlaino hati barsani bumungrokbo chwng naikhe Kokti sal, Tang sal, Krak sal, Srang sal, Sangrong sal, Pha sal, Cha sal. Obo hai khlai chini jotono tongbaio, tei baksa baksa borokrok o jeta chwng je o je Talhing, Talrung, Talslang, Talang rok hwnwi hwnmani tei Kokti sal, Tang sal, Krak sal, Srang sal rok hwnmani oborokno chwngno swnamo hwnwi baksa baksa borokrok hino. Takhukrok, obo chwng kaisabo swnammani kwrwi, chini obo kwmai thangjakrokno chwng rutugwi karikha tei chini je tabukni o jagao chwng thepakha. Tamni bagwi hinkhe Kokborok sanairokni bisingo bo kwbangma jagao chini kwmajak kokthairok, chini je Kokborok sanairok, aborokni thani-o kwchaui tongo, tei a kwchajakrokno chwng naikhe abo bo bosongo tong, chwng aborokno naiwi rutugwi karibaikha. Abono karwibo chini jeta Assam ha bai, jemon Boro, Dimasa aborok tongo, borok bo haino chini Kokborok sanairokni bodolno chwng chini thani-o kwma sugwi thangkha hwnkhe aro-o naio, tei aro-o tongkhai chwng abono tubui phaio. Jemon kaisa phunukmari eba example rwnani thangkhai, Bororokni bisingo thum phauthai, thum phauthai kokthai thaisa abo jagao achugwino thung nukbaio hwnwi samani, abo khai Bangla bai khe hwno natok. Chwng abono a natokno jeta thum phauthai chini borokrok, chini Bororokni bisingo abo hino, tei abono tubui chwng thung nuk hwnwi Kokborok bai chwng hwnlaikha. Abo hai khlaino kwbangma kwmajak kokthairokno chwng borok je Boro Dimasarokni thani bo chwng tubukha, jeta chini kokthai bongni thani-o kwchaui tongwikha. Tabuk twrwk twrwk khlai borok bo haino chini ha-o, chini Kokborok sanairokni thani-o borokni kwmajak kokthairok or jaga kwchaui tongphaio. Abo hai khlai borok bo haino chini thani-o twlangwi thango. Romdi, Bururokni thani-o borok jeta chwng tabuk piyaj, risum hwnkhe chini, chini borokrok bujio. Asole a piyaj, risum hwnwi hwnmani abobo chini Kokborok kokthai ya. Chwng Bururok thani thangkhe sambram no, sambram piyaj no. Chwng tabuk abono sambram kuphur, sambram kwchak. Kokborok bai khe chwng amtwi khe tubukha. Hinkhe abo piyaj, sambram kwchak hinkhe piyaj, sambram kuphur hinkhe abo risum hwnwi samani. Chwng abono jeta chini thani-o kwrwi hinkhe chwng chini Kokborok bai je halok bojak a dopharokni thani chwng tubuwi phaio. Twrwk twrwk chini Kokborok kokthairok kwmaui thango hwnwi hwnphano tabuk chini dopharok sichaui phaimani bagwi twrwk twrwk khlaiwi abono taiwaisa chwng rutugwi tabuk jagao tubuwi tong phailaio. Takhukrok, ang kwbangma kok sanani hwnphano saliya, kwbangma kok sathai tongo. Tinini o jeta chini bisi kwtal chwng nairwgwi rohormani tei bisi kwtal tubuna, tamhnai bisi kwtal yachak songnani, obo chini o jora bai belai khe gothokjak. Tamni bagwi hinkhe chwng saimano norok jara porinairok borok bugolo Uttarayan, Dakkinayan hwnwi saimano. Te tini Dakkinayonni paithak sal, jeta 21, 22 June ni simi sal barate, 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 barate phaiwi tini 21 December hwnkhe ekdom paithak sal ba baramani jora. Khwna 22 December chini Tripura ni talhingni puila sal bisi kwtal. Khwnani simi je tinini 12ta, horni 12ta ono o sal baramani obo pai thangnai. Khwnani simi khe sal twrwk twrwk khai logwi phainai. Khwna bisi kwtalni simi sal logwi phainai. Obo bebak khai belai khe meaningful chini o bisi kwtal, chini jeta chini huk bai gothokjak, chini borokni traditional bai gothokjak, chini hukumu bai gothokjak, chini o bisi kwtal. Baksa baksa borokrok sao, Boisak maso buphang waphang kwtal achaimani jora, bubar barmani jora, Goria puja phaimani jora, abo se chini bisi kwtal hinwi baksa borokrok sawi tongo. Kwbangma ang aborokno swbaiwi sawi mano, hai phano ang saichungno jora nawi tongkhai kwbangma dais o achukjak borokrok tei kokma saglak. Hinkhe aboni bagwino norokni thani o tei waisa haino hai ani khapangni hamjakma rohorwi o kok kisisa samungni kokno ang orono mwthakchino, norokno jotonono hambai. Belai khe hambai, chini sir Sonacharan no belai nangmani kok bo chwngno sai khna rikha. Takhuk bukhuk song norok jotono tini tring manjak phaima jagao nok wansukna mwsamung gan biyang kwmai thangkha. Hai phano o kok je borok sai kwlangkha omo jotono nangmani no. Omo saya hinkhe chwng tring ni main meaning chwng tak phano kaham khe siglak kumu. Do hinkhe nokni nasingmano aswk tai tonliya. Chwng next thangnai, chini next program wngkha nokni bagwi mwsana phunuk phai tongo Mamita Musical Band. Nok jotono yapha khrobwi bongno lamsokdi. Hello. Chumu thai rwmai rwmai, phaibai di rwmai rwmai. Dani dang, dani dang, Subrai khumtang, subjakya dani bwtang. Habathai chumu thai rwmai rwmai, achukdi rwmai rwmai. Kami chokdiri achugwi tongkha, bono bo rwdi khalai. Khoroksale mankha khoroknwi tongkho, bono bo rwdi khalai. Kami chokdiri achugwi tongkha, bono bo rwdi. Phaidi, phaidi, phaidi bayarok, phaidi. Hey, phaidi, phaidi, phaidi chalairok, phaidi. Hey, phaidi, phaidi, phaidi bayarok, phaidi. Hey, phaidi, phaidi, phaidi chalairok, phaidi. Hey, nokhula pharwi, nokhula sibwi, jomdongno suwai mani. Hey, nokhula pharwi, nokhula sibwi, jomdongno suwai mani. Hey, nokhula pharwi, nokhula sibwi, jomdongno suwai mani. Hey, phaidi, phaidi, phaidi bayarok, phaidi. Hey, Phaidi, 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 chalairok phaidi. He phaidi, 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 bayarok phaidi. He phaidi, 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 chalairok phaidi. He phaidi, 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 bayarok phaidi. He raja bo kayo, osani mutai, kangal mamita riwo. Hai raja bo tano, misimo thunan, kangal tok takhum tharo. He phaidi, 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 bayarok phaidi. He phaidi, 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 chalairok phaidi. He phaidi, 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 bayarok phaidi. He phaidi, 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 chalairok phaidi. He kangal mamita, rwma khwnawi, chalairok tongthok jago. He kangal mamita, rwma khwnawi, chalairok khaja buo. He phaidi, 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 bayarok phaidi. He phaidi, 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 chalairok phaidi. He phaidi, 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 bayarok phaidi. He phaidi, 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 chalairok phaidi. He phaidi, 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 bayarok phaidi. He phaidi, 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 chalairok phaidi. He hawa mai chilwi, kwlai khwnawi, toksusa kangkhum buo. He hapolok sobai kayo khwnawi, mwswisa khaja buo. He hawa mai chilwi, kwlai khwnawi, toksusa kangkhum buo. He hapolok sobai kayo khwnawi, mwswisa khaja buo. He bati bokthani, yakdok kham khwna, rwdi mayano ruwai. He buphang philthani, khaching war khwna, rwdi babuno ruwai. He khakangmani bo, momo mayakho, tei kisa sili tongkho. He momo mani bo, kakang mayakho, tei kisa sili tongkho. He phaidi, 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 bayarok phaidi. He phaidi, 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 chalairok phaidi. He phaidi, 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 bayarok phaidi. He phaidi, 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 chalairok phaidi. He maya babuni thongor kaisini chultwi kiting gana. He maya babuni thongor kaisini chultwi kiting gana. He maya babuni thongor kaisini chultwi kiting gana. He phaidi, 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 bayarok phaidi. He phaidi, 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 chalairok phaidi. He phaidi, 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 bayarok phaidi. He phaidi, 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 chalairok phaidi. He chalaini muitu aswk bel thaya, chini song teisa belo. He chalaini muitu aswk bel thaya, chini song teisa belo. He chalaini muitu aswk bel thaya, chini song teisa belo. He phaidi, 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 bayarok phaidi. He phaidi, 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 chalairok phaidi. He phaidi, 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 bayarok phaidi. He phaidi, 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 chalairok phaidi. He kayok bo sanya, kiyok bo sanya, he nokso kunani, khichulang kuphur, chwngno yagulo horo. He meme bo sanya, momo bo sanya, nokso kunani, jili jalangma, chwngno yagulo horo. He kayok bo sanya, kiyok bo sanya, nokso kunani, jili jalangma, chwngno yagulo horo. He twini puru joma wngkwtwi, chini song joma wngo. He twini puru joma wngkwtwi, chini song joma wngo. He twini puru joma wngkwtwi, chini song joma wngo. He Phaidi, phaidi, phaidi bayarok, phaidi. He phaidi, phaidi, phaidi chalairok, phaidi. He phaidi, phaidi, phaidi bayarok, phaidi. He phaidi, phaidi, phaidi chalairok, phaidi. He phaidi, phaidi, phaidi bayarok, phaidi. He phaidi, phaidi, phaidi chalairok, phaidi. Belai belai khe hambai yapharo Mamita Musical Band no aswk naithothok khe mwsai phunukma bagwi. Tabuk haino hai chwng tei waisa short speech o thanglainai. Short speech ni bagwi ang tabuk puila jora rwna muchungo Mister Chandrodoi Rupini, former EM. Jotono sanja kaham tai bisi kwtal Tripura abdoni. Ang bisi jora naya, 2 hoite 3 minute. Puilano Khumulwng Tripura abdo ba Tring committee ni chairman, oro Khumpuini agini headmaster, borom gwnang Hebol Abel Koloino hambai yapharo, ano nimontron khainai, sana jora rwma bagwi nai. Oro manjak phaikha khachuksa ADC ni member, Takhuk Kusu, Ganesh Debbarma, tai onnanno dignitaries, joto guest, tai oro manjaknai, Tringo phainai, jotono no ani torof hoite belai belai hambai, tai Tring bisi kwtalni taibo hambai. Takhukrok, tabuk bisi kwtal phaiyako, tai 1.5 ghonta pore no phainai. Haiphano chwng Ingreji bisi kwtal palaima hai, chwngbo sara Tripura byapi omo hai palai tongo, state level ni chini rok saimano, Uttor Mohanari ni puro wngwi tongo, chini chairman ADC, tai odono kotor kotor chini montri sontri thangjak, oro bo oneke phainai, bubagra bo phainai kok tongo, nichoi phainai. Khe tabuk bubagrano hambai ma rwnai karone khwna bisi kwtal 22 tarik December ADC hapangni joto kormochari suti ghosona khaikha ADC hapang bubagrani torof hoite hambai bubagrano nichoi norokbo hambai rwnai. Kajei obono tongthokni khobor, agi rogo chwng bisi kwtal palai phano chwng suti maya. Tini oro hopung tongwi nai jara kormochari rokbo office o thangna nangliya. Belai tongthokmani khobor. Kajei oro ang sa agi onek Tring ba Tripura era. Chwng songkhe Tring, asole Tripura era. Bangla bai khe jemon Bongabdo ba Bang ma hai, chwng abono songkhepe Tring hino, asole full form hwnkha khe Tripura era se. Jai hok, obo chwng oro kwdwkma bondo wngwi nai, oro chwng prai 19 bosor moto Tring palalai tongo. Kaje oro asa khaio, bwskangni bisio state level Tring nani sombobona 99%. Kwtai bo chwng tongthoknai khalio. Anyway, ang jora naliya puilan sajak, joto phainairok, joto guest, joto rwchapnai, mwsanai, print media, electronic media, lighting rok, khainai rok no bo taisa khwnani batai 1.5 ghonta pore bisi kwtal phaimani tai oro Tipra hapango chwng taibo tongthokjaknai, omo hai asa biswas naoino ani barasa kok oro paikha, joto hambai bisi kwtal, hambai bisi kwtal, hambai. Thank you very much. Hor kaham. Belai belai khe hambai sir, nini o kisa jora bai nwng nini kok pairma bagwi, tei je nangmani kok saka aboni bagwi belai khe hambai. Tabuk tei wisa ang jorai phinai short speech ni bagwi Mister Mairing Johori, GS, ADSU. I'd like to request Mister Mairing Johori to please come and say a few words. Thank you. Hello. Khulumkha, Juthai, Namaste to all. Warm good evening, ladies and gentlemen. Respected chairman as well as the president of this celebration, Khumulwng Tring Celebration Committee, respected TSF President, Srijut Bishu Kumar Debbarma, and all the dignitaries sitting over the dais, and all the audience who have been patiently listening to the guest lectures in this cool night. I myself, Mairing Johori, presently serving as the GS of All Dimasa Students Union Central Committee, and I, on behalf of the entire Dimasa community, like to wish you happy Tring Festival to all the Tiprasa brother and sister. कहना तो बहुत चाहता हूँ, बहुत कुछ है कहने को, लेकिन शायद फिर भी मैं कोशिश करूँगा जितना हो सके मेरे ओर से करने के लिए, क्योंकि मैंने सुना है कि यहाँ पे लैंग्वेज का भी, हमारे वहाँ पे लोकल हिंदी जो चलता है वो हमारे यहाँ हाफलोंग हिंदी बोल के अलग से लैंग्वेज में चलता है, ट्यूनिंग अलग हो जाता है। एंड शायद यहाँ पे ज़्यादा बंगाली, तिपरासा language as well as alternative language, अपना लैंग्वेज छोड़ के शायद बंगाली यूज़ होता है। लेकिन I am very weak in Bengali. हाँ, थोड़ा कुछ समझ लेता है, लेकिन to speak it's really I face problem. So मैं बंगाली में तो नहीं कर पाऊँगा, फिर भी मैं कोशिश करूँगा हिंदी और इंग्लिश में कॉम्बिनेशन दोनों में मिला के कुछ कराने के, कहने के लिए। शायद आप सबको तो पता ही है, मुझसे ज़्यादा आपको जानकारी है कि ट्रिंग फेस्टिवल क्या है। मैंने सुना है, जब मैंने कॉल रिसीव किया अपने यहाँ का टीएसएफ प्रेसिडेंट साहब से, तो मैंने कभी सुना भी नहीं था कि ट्रिंग क्या होता है। Then when he had informed me regarding the festival, I just Google in my phone, तब मुझे मालूम हुआ। जब मैंने ये फेस्टिवल के बारे में अपने सीनियर से भी पूछा, I just rang up one of my senior and said, "I got this invitation. आपको कुछ पता है इसका बारे में?" Then he said, "It is a New Year festival, Tring festival, जो त्रिपुरा में बहुत पहले से माना जाता है, राजा का टाइम से।" तो मैंने भी उसका तो बारे में थोड़ा कुछ छानबीन किया। तो I found it, I think it was during the reign of, अपना टाइम देने में बहुत प्रॉब्लम हो रहा है, इतना फेस्टिवल हो रहा है। तो ट्रिंग फेस्टिवल का बारे में तो बहुत लोगों ने कुछ बोला है, मेरे तो इतना जानकारी है नहीं, मैं यहाँ पे आने के बारे, Tring Festival के बारे में मालूम हुआ, थोड़ा कुछ जो भी मालूम होना है। And our elder brother, he has just took me around and said this is the things कि Tring Festival में ऐसा होता है, ऐसा माना जाता है। तब उन लोगों से मालूम हुआ। लेकिन along with conveying my greetings from on behalf of Dimasa community, at the same time I would like to mention something जो आपको और हमको याद रखना है। हम क्या है, हमारा वजूद क्या है, वो हमें याद रखना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे मैंने बहुत लोगों को देखा है, इस Tring Festival, इस traditional festival of Tiprasa, लेकिन बहुत लोगों ने शायद अपना ट्रेडिशनल ड्रेस पहनना नहीं, आज नहीं पहना है। मेरा हिसाब से पहनना चाहिए था। ये प्रॉब्लम सिर्फ यहाँ पे नहीं, हमारे वहाँ पे भी बहुत लोगों को प्रॉब्लम होता है ये चीज़। माने हर जगह में, मैक्सिमम जगह में ऐसा भी है हमारा डिमासा कम्युनिटी में। I belong to Dimasa community. Unfortunate part of our Dimasa community is that जो भी हो, आपका भी शायद कुछ बहुत सारे ग्रीवेंसेस है, लेकिन if we see the Scheduled Caste and Scheduled Tribe list in the Indian Constitution, तो हम डिमासा को चार भाग करके रखा है। आपको पता है कि नहीं ये बात, हमको पता नहीं। जो नागालैंड में डिमासा रहता है, इन लोगों को कछारी का नाम से पहचाना जाता है। जो होजाई नगांव में रहता है, इन लोगों को होजाई कछारी। और जो बराक वैली में रहता है, बर्मन कछारी। सिर्फ डिमा हासाओ और कार्बी आंगलोंग में रहने वालों को डिमासा कछारी रिकॉग्नाइज किया जाता है। और being same language, same culture, वही लैंग्वेज यूज करता है वो लोग, वही कल्चर एडॉप्ट करता है, वही ट्रेडिशनल ड्रेस, फिर भी, लेकिन अनफॉर्चुनेट पार्ट, वो छोड़ के भी हमारा जो बराक वैली में, जो करीमगंज डिस्ट्रिक्ट में रहता है, ऐसा है वो लोग का हालत कि ना वो लोग लैंग्वेज यूज करता है हमारा, ना ट्रेडिशनल ड्रेस, ना उनका पास है। जब इन लोगों को पूछा गया कि आप कौन है, जब ये लोग को रियलाइज हुआ कि हम कौन है, तो ये लोग को अपना वैल्यू मालूम हुआ, अपना ट्रेडिशनल ड्रेस मालूम हुआ, अपना कल्चर के बारे में, अपना हेरिटेज के बारे में याद आया इन लोगों को। Then we tried our best, और हम रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं उसी एरिया में भी। ये वो नौबत आपके यहाँ ना आ जाए, इसीलिए मेरा हिसाब से हमारा जो ट्रेडिशनल ड्रेस है, जो अपना यूनिकनेस है, जो हम जब पहनता है वो अलग दिखता है, एक यूनिक लुक्स लाता है देखने वालों को। तो मेरा हिसाब से पहनना चाहिए। We need to give importance to our traditional dress. We need to keep protecting, promoting हमारा जो कल्चर है। जैसे कि ये ट्रिंग फेस्टिवल भी, हमारा पूर्वजों, जो हमारा राजा था या टिपरासा, शायद आप सबको तो पता ही है, who is Dimasa and who is Tiprasa. Tiprasa और डिमासा का क्या हिस्ट्री है, क्या संबंध है दोनों का, आप सबको पता ही है शायद। मुझे नहीं लगता कि ये बोलना जरूरी है यहाँ पे, आपको तो पता ही है ये सब। If you Google in YouTube also, you will find a fact. लेकिन ये इम्पोर्टेंस जो अपना कल्चर, अपना ड्रेस, अपना हेरिटेज है, वो हमें छोड़ना नहीं चाहिए। अदरवाइज आप ऐसा दिन भी आएगा कि slowly and gradually ये जगह तो डेवलप होते रहेगा और बाद आने वाला साल में, चाहे वो 10 इयर्स हो या 20 इयर्स में, ये पूरा हाई फाई हो जाएगा। Infrastructure, there will be lots of infrastructural development. लेकिन डेवलप तब होने में अगर हमारा पास अपना जो ड्रेस है, ट्रेडिशनल ड्रेस, अपना जो कल्चर है, जो हमने अपना फोरफादर से सीख के मिला है या सीखा है, हमको बहुत पहले से ये हम फॉलो अप कर रहा है, जो हमारा हेरिटेज का प्रोटेक्शन नहीं कर रहा है, जो हमारा राजा का था या है, उसका प्रोटेक्शन या इम्पोर्टेंस नहीं देने से हमारा क्या वजूद रहेगा? तब आप लोगों को भी वही चीज याद आएगा जो हमारा करीमगंज भाइयों को हो रहा है, वहाँ पे बहन लोगों को हो रहा है। Now they are realizing, उनका पास कुछ नहीं है। If you go to Karimganj area ना, अप्रोक्स 26,000 हमारा डिमासा वहाँ पे है। वो लोग डिमासा बात नहीं कर सकता है। वो लोग का पास ट्रेडिशनल ड्रेस नहीं है डिमासा का, ये लोगों का कल्चर नहीं है। They have lost everything. ये चीज यहाँ पे भी हो सकता है। You need to give importance, I need to give importance. ये प्रोटेक्शन, प्रिजर्वेशन के लिए बाहर से कोई नहीं आने वाला। It is you and I who need to protect, who need to feel the responsibility कि ये हमारा चीज है। इसका वजह से हमको आइडेंटिफाई, ये तिपरासा बोला गया है, हमको डिमासा बोला गया, ये हमें रिकॉग्नाइज करता है, ये हमें आइडेंटिटी देता है। तो मेरे हिसाब से ये इंपॉर्टेंस देना चाहिए, पहले चीज मैं ये कहना चाहूँगा। Along with that, जब मैं कल स्टेशन से, one of my Tiprasa brother, he had received us and just returning to this, जहाँ पे हमारा launch organise, arrange किया गया था, तब आने में हमने एक चीज़ पूछा था कि यहाँ पे माहौल कैसा है, क्या नहीं है। तब मैंने एक चीज़ रियलाइज़ की या सुना, उसने ये कहा कि हमारे यहाँ पे बहुत डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। Even we tribals, we Tiprasa brothers and sisters are facing lots of atrocities. Regarding that issue, मैंने इतना तक सुना है कि वो जो स्टाफ है, अपना दोस्त है, वो non tribal. I am not discriminating, I am not making any communal statement here, to be very clear. लेकिन जो फैक्ट मैंने सुना है, वो आपके सामने मैं रख रहा हूँ या कह रहा हूँ यहाँ पे स्टेज में खड़ा होके। ये चीज़ मैंने सुना है कि अगर अपना खुद ऑफिस स्टाफ भी आपको मौका मिलते ही डिस्क्रिमिनेट करता है, आपको ह्यूमिलेट करता है, आपको इंसल्ट करता है, ऐसा नौबत भी आता है। आपको माने जो सोशल स्टेटस होता है वो इक्वलिटी नहीं मिलता है, आप लोगों का social justice deprive या आप लोगों को पीछे में छोड़ के रखता है। तो for your kind information, मुझे लगता है आपको भी मालूम होना लगेगा, there is an act that is called the Scheduled Caste and Scheduled Tribe Prevention of Atrocities Act 1989. जब ये चीज के बारे में, एक्ट के बारे में आप पढ़ोगे ना, तब आपको मालूम होगा। And to empower this act, I like to request all the leaders of the Tiprasa to come forward to empower our people. Until and unless we won't empower our people, we will be deprived, we will be discriminated, we will be insulted, we will be raped, we will be killed. जो हमको एट्रोसिटीज, जो हमको इंसल्ट करता है ना, वो कभी रुकने वाला नहीं है। तो हमें ये चीज अपना भाइयों बहनों के बीच में मेरे हिसाब से एम्पावर करना चाहिए। हमारा यहाँ से इसी मन से मैंने रिक्वेस्ट करना चाहूँगा अपना लीडर्स, यहाँ का लीडर्स लोगों को कि ये एक्ट के ऊपर में एंड ये एक्ट के ऊपर में एम्पावर करना चाहिए, अपना लोगों को बताना चाहिए ये एक्ट क्या चीज़ है, कब लाया गया था। ये हम बनाने वाला नहीं है, ये इंडियन पार्लियामेंट पास करके gov of India ने बनाने वाला है। आप चाहे तो गूगल में सर्च कर सकता है, आप अगर खरीदना किताब करना है, this is the act. ये चीज़ तो मैंने अपना एक एडवोकेट ने दिया था, is a social activist, उसने आप मेरे लिए कॉपी दिया था। फिर भी जब मैं अनफॉर्चुनेटली ये मेरा बैग में आ गया, जब मैंने ये चीज़ सुना इसका बारे में, तो मेरा कैमरा बैग में रह गया था, तो मैंने निकाला। मैंने सोचा कि जो मैं तो वहाँ पे वापस जाने के बाद मैं तो फिर खरीद लूँगा, लेकिन this need to be inform to all the peoples, our beloved brothers and sisters of belonging Tiprasa community. आपको इस चीज़ के बारे में मालूम होने लगेगा। ये लोग, आप सोचते होंगे कि एक्ट तो बहुत सारा है, कानून तो बहुत सारा है, बहुत सारा है, बात सही है आपका। अगर कुछ आपको रेप होता है, आपका ह्यूमिलेशन, मोलेस्टेशन होता है, तब भी आप उसके according to the law of the land आप केस रजिस्टर कर सकता है। लेकिन ये जो ये एक्ट का ब्यूटी है ना, ऐसा है, मैं आपके लिए बता दूं इन शॉर्ट, अगर विलिंगली किसी ने, कोई भी नॉन ट्राइबल आपको विलिंगली, आपको ट्राइबल मालूम होके, आपको schedule caste community का है बोल के मालूम होके, आपको विलिंगली कोई सलाइवा आपको थूका भी, या आपको कोई स्लैंग वर्ड्स भी बोला, खराब लैंग्वेज में आपको गाली भी दिया, या आपका घर का पास में गार्बेज भी फेंका, ये एक्ट के अंदर रजिस्ट्रेशन करा सकता है। Rape, murder, molestation, that is different thing, वो तो मेजर हो गया। अगर once it is registered under this act और प्रूफ भी हो गया कि हाँ, नॉन ट्राइबल ने किया है ट्राइबल के अगेंस्ट में, बीइंग नोइंग, तो आप केस रजिस्टर्ड करने के बाद विदिन 60 डेज जो आईओ है, वो नॉर्मल आईओ नहीं होगा, जो सब इंस्पेक्टर है ना, वो लोग को वो chance, they do not have a chance to investigate the case. जो आईओ रैंक है ना, वो डीएसपी रैंक होने लगेगा, जो कंधे पे थ्री स्टार्स होता है ना, ये लोग होने लगेगा आईओ। सोचो, and within 60 days charge sheet need to be filed. अब मुझे भी पता है, आपको भी, आप सोचते होंगे, नहीं, हमारे यहाँ तो बहुत सा एफआईआर हुआ है, शायद आपने किया भी था बहुत जगह में, लेकिन वो चार्जशीट होते होते बहुत 1 साल, 2 साल चला जाता है। हमारे वहाँ पे भी हुआ था। लास्ट, अनफॉर्चुनेटली हमारा वहाँ पे जब कोविड का लॉकडाउन चल रहा था ना, पहले लॉकडाउन, तब एक आदमी को उठा के मार दिया गया था। उसका चार्जशीट होते होते 1 साल, 1 ईयर्स के बाद हुआ है। लेकिन ये एक अलग चीज है। अगर आपको यकीन नहीं आता, आप पढ़ सकता है, ये क्लियरली लिखा हुआ है इसके अंदर। विदिन 60 डेज वो आईओ को, इंस्पेक्टिंग ऑफिसर को चार्जशीट फाइल करने ही लगेगा। अगर 60 डेज के बाद एक दिन भी डिले हुआ ना, he need to give in written कि क्यों लेट हुआ, वो क्लियरिफिकेशन, खुद का क्लियरिफिकेशन करना पड़ेगा खुद को कि हम वो चार्जशीट फाइल करने में इतना लेट क्यों किया। एक दिन भी लेट हुआ तब भी, और ये नॉर्मल जो कोर्ट है ना, नॉर्मल कोर्ट में जो हमारा honourable high court हो या जो, वहां पे नहीं चलेगा, ये स्पेशल कोर्ट में चलेगा ये case. And within another 60 days ये केस सॉल्व होने लगेगा। अगर वो कल्प्रिट है तो उसको पनिशमेंट मिल जाएगा, अगर कल्प्रिट नहीं है तो वो निकल जाएगा। और इसमें कोई बेल नहीं मिलेगा। Once it is registered, the case, ये एक्ट के अंदर एक बार रजिस्टर्ड हो गया ना, उसका बेल मिलना मुश्किल है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये एक्ट कह रहा है, it's non bailable. तो 60 प्लस 60 कितना होता है? 120, है ना? तो 4 महीना में ये केस सॉल्व हो जाएगा। तो सोचो, अगर आप ये सोचते हैं कि इसका बारे में हमको तो पता ही नहीं था, अगर करना है, एम्पावर करना है, तब भी हम किसको बुलाए? इसके लिए तो वेल एक्सपीरियंस चाहिए। You don't have to worry. हम सिर्फ बातों में भाई नहीं कहता है या बहन नहीं कहता है आप लोगों को। हमारा आपका हिस्ट्री तो पहले से, बहुत पहले से लिंक है। आप, हम कभी नहीं समझेंगे कि आप तिपरासा है। You will be like Dimasas. History क्या कहते हैं? हम तो एक ही था ना। एक दिन ऐसा हुआ तो भाइयों के बीच में झगड़ा हो गया, एक यहाँ पे आ गया, एक दिमासा वहां पे रह गया। वहां से वो भाई से, बड़ा भाई से दिमासा वो हो गया, बढ़ गया। यहाँ पे वो छोटा भाई जो आया था, वो तिपरा हो गया, है ना? हिस्ट्री तो वैसा ही है। तो आप ये एक्ट का एम्पावरमेंट के लिए प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा। मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा जितना भी लीडर्स है यहाँ पे, अब अगर मेरा बात या मेरा स्पीच सुन पा रहा है तो, and for resource person, there is one person in Assam, he is the Guwahati High Court advocate, tribal social activist, very dynamic, very daring. His name is Raju Deuri. If you need a resource person also, you don't have to worry. हम बुलाएंगे उसको, हम लेके आएंगे जरूरत होने से। अगर पहले मालूम होता था तो हम पहले से एडवांस में उसको बोल के यहाँ पे लेके आ सकता था, वो डिटेल्स एक्ट के बारे में बोल सकता था। लेकिन फिर भी अभी भी उतना लेट नहीं हुआ है, अभी भी टाइम है। You can organize numbers of programs. In that programs we can include that thing. अगर एट्रोसिटीज के ऊपर अगर अलग सा प्रोग्राम चलाना है, गांव-गांव में चलाना है, we do not have any issue. अगर उसमें हमारा कुछ कंट्रीब्यूशन से आपका भलाई हो सकता है, definitely we will be there. हम रहेंगे साथ में। अगर मैं नहीं तो कोई आएगा हमारा ऑर्गेनाइजेशन से। लेकिन राजू, he is a very active person. ये एट्रोसिटीज आपके यहाँ चल रहे हैं सच्ची में, तो आपको पीछे हटना नहीं चाहिए। वंस ये आपको एम्पावर कर दिया, सब लोगों को मालूम हो गया, जो अथॉरिटी है ना, वो पावर में जो बैठा हुआ है, they will be bound to exercise accordingly. तब आप लोगों को जस्टिस मिलेगा। जो आपको डिस्क्रिमिनेट करने की कोशिश करेगा, जो आपको ह्यूमिलेट करने की कोशिश करेगा ना, करने का पहले 100 बार सोचेगा वो, अगर मैंने किया तो ये होगा, वो होगा, इसका केस के अंदर, एक्ट के अंदर रजिस्ट्रेशन होगा, वो सोच के 100 बार सोचेगा वो करने का पहले। और इवन यहाँ पे केस रजिस्टर करने के बाद दूसरा कुछ ऐसा नहीं है, इवन कॉम्पेंसेशन तक है यहाँ। 8 lakhs 50,000 minimum compensation है for wraps and murder. यहाँ पे एक्ट दिया हुआ है, एक्ट में क्लियरली लिखा हुआ है ये सब। तो आपको ये चीज मालूम होने लगेगा मेरा हिसाब से, और लीडर्स लोगों का भी रेस्पॉन्सिबिलिटी बनता है अपना लोगों को ये चीज एम्पावर करने के लिए। At the same time मैं सोशल मीडिया, आजकल तो दुनिया इतना छोटा हो गया ना, जहाँ पे दुनिया इतना जितना भी बड़ा होने दो, एक खूना से दूसरा खूना का बैठे बैठे एक जगह से देख सकता है, है ना? तो मैंने वो सब फॉलो अप, यहाँ पर जो आपका त्रिपुरा है, अलग सा social media page है, वो अलग अलग सोशल मीडिया है ये त्रिपुरा एरिया का, मैं फॉलो अप करता हूँ, वो देखता हूँ वहाँ पे। मैंने एक चीज़ देखने के बाद एक चीज़ मालूम हुआ कि हाँ, संबंध थोड़ा कुछ एक ग्रुप अलग होता है, एक ग्रुप कम्युनिटी के लिए सोचता है, ऐसे दोनों भी सोचता है, लेकिन डिफरेंशिएशन आता है इसमें। हमारे वहाँ पे भी होता है। In that regards, मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा आपको, एक स्टोरी सुनाना चाहूँगा, not story actually, the lifestyle. आपको पता है जंगल का राजा कौन है? लायन है, है ना? लायन, आप पहचानता है ना लायन को? पहचानता है ना lion, the jungle king? क्या होता है, उसका पास दो चॉइस होता है लाइफस्टाइल जीने का, एक जू में जिए या जंगल में। जू वाला क्या बेनिफिट है उसका? वो जू में अगर रहेगा तो उसका खाना पीने का प्रॉब्लम नहीं है, टेंशन नहीं है, टाइम टेबल उसको मांसो, जो मीट है ना, मांसो, जो हम मांसो बोलते हैं, मोगोंग, डिमासा में तो मोगोंग बोलता है, आपका लैंग्वेज में क्या बोलता है हमको पता नहीं। वो टाइम टेबल में दिया जाएगा उसको। अगर बारिश धूप भी होगा, या बारिश या जो भी धूप भी होगा, तब भी उसके लिए प्रॉब्लम नहीं है, उसके लिए अलग सा डेन टाइप, अलग सा शेल्टर बना हुआ है। लेकिन क्या डिमेरिट पार्ट, उसका बैकग्राउंड क्या है पता है? माने डिसएडवांटेज या ड्रॉबैक्स क्या है पता है? वो जो जू में क्या, कैसे रहता है? पिंजरे के अंदर रहता है वो, लोहा का पिंजरे होता है। वो सोने में कोई भी बच्चा जाके, कोई भी बूढ़ा जाके, बूढ़ा आदमी कोई भी जाके उसके ऊपर पत्थर मार सकता है, उसको डिस्टर्ब कर सकता है, परेशान कर सकता है, क्योंकि वो पिंजरे के अंदर है, वो कुछ नहीं बोल सकता है, वो कुछ नहीं कर सकता है। लायन कुछ नहीं कर सकता, वो जंगल में, जंगल का शेर हो सकता है, लेकिन वो तो जू में है ना, लोहा का पिंजरे के अंदर है, वो कुछ नहीं बोल सकता, कोई कर सकता है, चाहे वो बच्चा ने पत्थर फेंका है या बूढ़ा ने। लेकिन जो जंगल वाला शेर है, वो उसके लिए क्या प्रॉब्लम आएगा? अपना खाना बनाने, खाना खाने के लिए भी उसको शिकार ढूंढना पड़ेगा, मारना पड़ेगा, फिर अपना खाना बनाना पड़ेगा उसको। अगर धूप गिरा या ज़्यादा बारिश हुआ, तब भी अपना शेल्टर के लिए ढूंढना पड़ेगा, इधर उधर भागना पड़ेगा अपना शेल्टर ढूंढते हुए। लेकिन जो जंगल वाला शेर है ना, लायन, उसको आपका क्या हिम्मत रहेगा उसके ऊपर पत्थर फेंकने के लिए या उसको परेशान करने के लिए? आप क्या करोगे देखने से जंगल में? शेर देखने से क्या करोगे? आप भाग जाएगा ना वहां से। जंगल वाला शेर अपना डिग्निटी के साथ रहता है, फ्रीडम रहता है उसका, अपना लाइफस्टाइल खुद जीता है, अपना तरीका से जीता है। लेकिन जू वाला क्या करता है? वो जू के अंदर में पिंजरे, लोहा का पिंजरे के अंदर रहता है, सब कुछ सुविधा है उसका, खाना से लेके सोना, सब कुछ। लेकिन उसका क्या ड्रॉबैक्स है, क्या असुविधा है? वो कुछ नहीं कर सकता। अगर बच्चा ने उसके ऊपर पत्थर फेंका, तब भी वो कुछ नहीं कर सकता, अटैक नहीं कर सकता बच्चा को। लेकिन जंगल वाला को क्या करेगा? अगर पत्थर फेंका होगा तो वो अटैक कर लेगा। In fact attack करने का तो दूर का बात है, हिम्मत ही नहीं करेगा। जब शेर देख लेगा जंगल में, वो तो वहां से दूर भागने का कोशिश करेगा। ये स्टोरी से मैं क्या आपको बोलना चाहूंगा, ये आपको समझाना चाहूंगा कि आप सोच लो, आप कौन सा वाला शेर बनना कोशिश करेगा या बनना चाहेगा? आप वो सर्कस वाला शेर बनना चाहेगा या जंगल वाला शेर बनना चाहेगा, जो अपना डिग्निटी के साथ रहेगा, जो अपना फ्रीडम, जो अपना हमने पहले जैसे सिस्टम था हमारे यहाँ पे, फ्री ऑफ, माने फ्रीडम का साथ रहना, इधर कुछ प्रॉब्लम्स नहीं, नो डिस्क्रिमिनेशंस, नथिंग, किसी का इशारा में नहीं, अपना मर्जी से ऐसा रहना है, या किसी का अंदर में जो यस मैन होता है ना, they runs under someone's direction, वो लोग ऐसा चलते ही रहता है। वो उसका बस एक ही विश होता है कि उसका बॉस का विश फुलफिल करना है, क्योंकि उसका सुविधा तो सब कुछ मिल रहा है उसको। अगर वो बोलेगा कि तिपरासा को खराब करो या गाली दो या झगड़ा कराओ, वो करेगा। तो ऐसा मैंने सोशल मीडिया में देखा, वैसा चल रहा है शायद यहाँ पे भी। तो यहाँ से इसी मंच से मैं ये कहना चाहूँगा या उसको पूछना, चाहे जो भी हो वो, मैं नाम लेना नहीं चाहूँगा। मैंने देखा है सोशल मीडिया में, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो गलत है या कोई अच्छा, सही है, लेकिन फिर भी आप सोच लो, आप सोच लो कौन सा वाला शेर बनना कोशिश पसंद करेगा। आप जंगल वाला शेर बनना पसंद करेगा या वो जू वाला जो चिड़ियाखाना सर्कस में है? At the same time, अगर आप ये सोचते हैं फिर कि कि नहीं, पैसा भी तो चाहिए जीने के लिए, आजकल जीने के लिए पैसा भी चाहिए। तो from my learning, my experience, बस मैं आपसे एक चीज़ शेयर करना चाहूँगा that आप जब मरोगे ना, आप ये दुनिया जब छोड़ के जाओगे ना, आप तो अमर तो नहीं है, आप अमीर हो सकता है जीने में। आप जब अलाइव होगा तब अमीर हो सकता है, आपने बड़ा बड़ा गाड़ी ले लिया होगा, घर बनाया होगा, आप अमीर लाइफ जिया होगा, लेविश लाइफ जिया होगा। फिर भी आप जब मरना तो लगेगा, चाहे वो 100 इयर्स में हो या 120 इयर्स में हो या 60 इयर्स में, जब आप मरोगे ना, आप लोग ये वो नहीं करेगा, याद नहीं रखेगा कि कौन सा ब्रांड गाड़ी आपने, कौन सा ब्रांड कपड़ा पहना है, कौन सा कितना बड़ा गाड़ी लिया हुआ है चलने के लिए, कितना बड़ा घर बनाया हुआ है। लेकिन वो लोग ये याद रखेगा कि आपका बिहेवियर कैसा था सोसाइटी के साथ, आपका कंट्रीब्यूशन क्या है सोसाइटी में, वो यह हमेशा याद रहेगा। तो मैं ज़्यादा कहना नहीं चाहूँगा, क्योंकि शायद आपका प्रोग्राम शुरू होते होते बहुत लेट भी हो गया है। तो मैं बस जाते जाते बस इतना कह के अपना छोटा सा भाषण यहीं पे समाप्त करना चाहूँगा। At the same time, once again, I would like to thank the organizers for giving me the opportunity to be a part of this auspicious occasion, Tring festivals. At the same time, the person as well, obviously the big brother, the TSA president, who had first informed me, communicated and informed me regarding the festival, and he was insisting me again and again, कि, "Brother, if you come," actually the convener of this program, he was telling me कि भाई, आप जब आओगे ना यहाँ पे, you please plan for 4-5 days. I don't know what his planning is, and at last I said, "Okay, I'll be fine." I don't know, brother, how much I can fulfill your expectation, but definitely I will do my best. And yes, seeing the audience and the organizers' efforts, I really feel glad and thank you. Juthai. Belai belai khe hambai chini sir Mairing Johori no. Thank you so much, sir, for your valuable time and words. Nok joto nukha na chini Deputy CM sokpaikha oro. Phaidi chwng bono puila welcome khlailaiyano kaisa risa tai badge bai. And ang koinai joto takhuk bukhuk songno norok yapha khropdi, jephru risa bai badge rijak phru. Thank you to the volunteers. Tabuk haino hai tai kaisa short speech wngnai by Mr. Bishu Debbarma, the President of TSF. Puila ono tini o Tring bisi kwtal ni o panda songchanai oroni committee ni convener hai khe chairman bono puila no ani khani hamjakma chibai yapharo. Teibo oro phai manjak phaikha Deputy CEM, TTAADC, obo hai khe o amchaini no ani khachuksa Dara Ganesh Debbarma, MDC, TTAADC, abo hai khe phai manjak phaikha oro social worker rok, tai All Dimasa Student Union ni General Secretary, bobo phai sok paikha. Tai oro joto o thwngkhola o phai sok painai ani se okra chakra jotono no bisi kwtal ni advance chibai yapharo. Ang bisi kok sagalak, chini yago aswk jora kwrwi, ang bathorong kain sanani bagwi chai tongnai. Chwng jotono saimano tring, tring chwng jotono tring hwnmale buji baikha. O tring bujiwino chwng tini oro achuk laijak. Abo se sana muchungo. Tini chwng tring sai mankha, norok saibo mano, tini ang oro TSF ni president hisabe norokni bwskango kok sai tongo. Ang tini tringni aswk kolok laibumano ang sanani chaitok glak, abo hwnkhe belai lok thango. Ang tini sana muchungma khai obo se norok tring sai mankhe TSF tamo abo bo norok seyo, abo se ang sana muchungo. Ei tring no tini aswk jora kolok kotor khlai tisai twi hai kha, ei TSF, TSF. Tini jora kaisa o tamo, ei chini culture, jeta chini hukumu, kanmung, chumung kwmai thangkha jora kaisa o. A jora o sabo aboni bagwi movement khlaikha, ei TSF no ekmatro. Tini TSF chini rwchapmung kwrwngrokno ek jora kaisa o pocket ni rang thumlaiwi Casio ponto paima rwlaikha, abo pogwi thana kokya. Chini ex TSF Kwplai Jamatia song, Madam Usha song, ex jorao borokno chwng chini TSF ni obo hai program freshers rogo rwchap rwte rwchap rwte no tini chini culture o jaga phai sokpaio. Tini o jaga bagwino o tring chini Tipra ha gwnangwi agi khai kaisa kwnwi jaga se, tabuk khai kami amchai bazar hojaro hati gwnangwi so kasa kasi TSF ni obono emang, tini obono naimani TSF rok, tini obo chini belai kheno kha tongthogo. Chwng TSF kwrwi khai o Tipra ha laibuma kwmai thangkha omo hai ma tongo. Sana muchungo, ei khwnani salo joto sebuk khainairok chwng nogo achugwi tongnani bagwi jora mankha. Abagwi ang oro hambai rwna muchungo, ei TTAADC administrative chaloknairokno TSF ni wngwi bo hambai rwna muchungo, obo TSF ni imang, TSF ni demand tongmani salsa jora kaisa o. Tai ang sana muchungo, chwng Bangla ni nobo boso hwnkhe chwng nokni nokhoyawi boycott khlainai. Chwng bazar hati khlaiya. Chwngno ei sudu TTAADC department o ba TTAADC government simi salsa holiday rwma bai chwng maniya. State government Tipra ha gwnangwi suti ma rwnai, obo TSF sara borosno pressure rwui thangnai, norokni bagwi kok saui thangnai. Jan tongkhai, pran tongkhai, saui thangnai. Abo se sana muchungo. Chwng tini oro rwchapmung, musumung khwnalainai, mwsamung nalainai, tongthoklainai, obo simiya. Obo romwi narwkna nangnai. Chini o malailaimani, o tongthoklaimani, obo chwng romwi narwkna nangnai. Khajani takhuk bukhuk song okrarok. Belai kheno norokno koina muchungo, khwnani salo berai laidi, tong laidi, cha laidi, rwchap musumung laidi, teibo kami kwchamo, kami rogo joto jagano pirnani bagwi ma chaitok lainai. Tini simi oro sudu cultural program hai khe rwchapmung musumung naithana bagwi simiya. Teibo kok kwchana muchungo. Ek jora kaisa o chwng nukha, ei Bangla Noboborso hwnkha khe hati khailaiwi bazar bag bag tilai khailio. Ang sana muchungo khwna joto bazar khulugwi hati wnglaiwi chwng chalainai je mantwi. Chwng sudu tini oro kwrwngsa khai kuthum laikha abo bai paiya. Chwng nogo nogo se, nokni hoite se chwng porchar ma khlainai. Jesa phano chini phwrwngnani bo amtwino. Ei je chwng swrwngnairokno kisa naikolwi tongma bagwi a kok ma sao. Chini chwng school o bwswk jora time manba, ei dam tham dam brwi jora phwrwngjago. Tai baki saboni logi tong, 24 hours samni logi, buma buphani logi. Tai baki jora buphani logi. Nogo a jorano phwrwngnani. Abo haino chwng dukan pato kok salaimani. Tini phaikha ang 2-3 minute kok saka, chini sir song, chini okra rok, social worker rok saka, uroni dengsa, uroni soksa khe kok salaikha. Abo bai chwng tamo bujinai? Chwng jephru cha nwngphru, nogo tongphru, dukan pato tongphru, aphuru se ma salainai. Aswk wngthu chini Tring teibo kolok kotor wngthu, Tiprasa ayuk lokthu, TSF long live, Borok dopha long live. Hambai. Belai belai hambai sir, nangmani kokno saka. Haino hai teisa jora rijak phinai. Short speech ni bagwi Mrs. Gita Debbarma, the former president of TNEA. Jora onek kom sinyago, haiphano chwng joto nono jora nanani chesta khlainai. Happy Tring! Happy Tring! Puilano, tini o jagani Tring Committee ni chairman, chini takhuk okra Da Hebol, convener ani phayung takhuk Biren, manjak phainai TTAADC ni Deputy CEM, tongo chini bisingo MDC, chini takhuk Ganesh, tei joto dignitaries, tei joto ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk songno puilano ani wngwi, ani nok nukhungni wngwi, ani joto Tiprasani wngwi paiphlaiya, paiphlaiya Happy Tring. Ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk song, chwng joto saimano, ei Tring Tripura era, chini Tiprasani gourobni je itihas, 118 number raja, Hamtor Pha wngya khe Jujaru Pha, Banglano mechenwi abono mukumu narwknani bagwi o Tring bisi kwtalno chwngno yaphar kwlangmani. Kwpal hamyani bagwi Tiprasarokni yakni theke abo ek somoyo kwmamani. Abono chwng tikhlaiwi tabuk sara Tripura bepi Tring joto jagano khatung khaja khai chwng obono belai kheno tongthoklai celebrate khailaio takhuk tei bukhuk song. Phiya abo bai not enough. Ang tini sana muchungma khe hai se chwng Tring mankha, stand khlai mankha. Obono kaisa jagao twlangwi sara Tripura chwng porichiti khlai mankha, identification rwi mankha. Hai phano chini fight, chini kwbangma kwmajak, teibo mukumu, teibo chini marirok, je tongmarok, abono bo chwng haino rutugwi tikhlaiwi uddar khainani nango takhuk tei bukhuk song. Taklai 1432 Tripura era ani khajani so joto rangchakni takhuk tei bukhuk song chwng tini resolution ma nanai chini Tiprasani je nangmani ostitto rokha khlainani bagwi chwng je nangkukmani slai phano nangkukmani abono chwng manya sak, chwng chini kha kochom glak, abono mannani nangnai. Ei resolution tini joto Tiprasa mili ei Tring bisi kwtalo nanani wngthung, jotoni thani abo kobokmung rwui, haino hai joto nono ani phachingni wngwi Haino hai Happy Tring tei chini Maharaja Pradyut Kishore Debbarmano paiphlaiya, paiphlaiya khulumung yapharwi, tamni bagwi hinmale bono ekmatro chini ei rajbongshoni tabuk chini 186 number raja kwlaio. Tring hinkhe chwng chini rajbongsono chini bwkhao muitu manwi phaio. Ang tei bisi kok lok rwglak, ani ukologo teibo kotor kotor borok kok sanai tongo. Jotoni phasing chini je manthai sokthai abono chwng segwi phano nanai ei kok, ei resolution joto Tiprasa, Tiprajwk nanani wngthok, abo ang ani koimung narwgwi ani kok mwthaka, jotono no hambai. Haino hai Happy Tring. Belai belai khe hambai, ma'am. Thank you so much for your wonderful words. Tabuk phai sokphaikha tei waisa chini important guest, General Secretary of Tripura Engineers Society Tripura. Phaidi bono chwng welcome khlailaiyano, Mister Jibon Debbarma. Aboni loge chwng tei waisa khwnalainai Mister Ganesh Debbarma, Honorable MDC of TTAADC ni khuktwi. Sir, nwng kisa ready wng tongna bagwi ang koijao. Jotono no Tring bisi kwtalni hambai rwui jora belai khe khochorjak, a jorao kisisa kok sanai. Boni bagwi tini ni chini o Khumpui Academy o narwai kotor wngwi phai manjak phaikha ADC haphangni chini Honorable Deputy CM Animesh Debbarma sir, tei oro phai manjak phaikha chini Tripura hano karwi chini phai manjak mane phatar hani, Dimasani borokno hambai rwo. Tei oro chini TNA ni borom gwnangjwk Gita Debbarma tei moncho o tongnai joto respected rokno hambai kha kaham yapharwi tini chwng or jagao hor kutukma bajiwi tongthogwi nasinglai tonglaimani. Chwng saimano 12ta hapkha hwnkhe no chini tei kaisa bosor hapai sinai. 1431 bisi tei kisisano tong sio, oboni pore kheno chwng 1432 Tripura era, Tripurabdo abo hapai sinai. Boni bagwi kok kolok sanani ya jotono saka, aswk chwng tring tamo, tamoni bagwi tring khlaijak abono sai kwlang thangbaikha, aswk guruttopurno kokno salaiyawi ang o kokno sasinai. O tring, o tring khlaimani belai kosto manlaijak. Chini o Tripura hasteni chini kungthai barani leaders rok, karon o tring kaina thangtani chwng puila phuru rogo je somoyo tring first time rogo kaina thangparo kwbangma amchaio chwng sajago talsokya bumtwi tring rok. norok kailai tongrok hwnwi onek kisu sajago. Phiyaba omo hai khe o tring salsa bijra hai khe tongmani, o tring no kairwkya omo hai bijra khlaiwi tongmani. Phiyaba kwbangma leader rok oboni bagwi andolon khaiwi ang jotto leader no bumung khandala onek kosto phol ni bisingo tini aswk jora tring no chwng tisai twi phai mankha. Boni bagwi chwng tini teibo bolaijaknaini kok. Chini o ADC haphango phaimani chini Maharaj Pradyot Kishore ni netritwe chwng Rajya Sarkar hanang pinang khlaiwi jesa phano khlai tongthwng. Phiyaba o ADC haphang chwng tabuk Maharaj ni netritwe khlai tongmani bagwi chwng sara bosorono chini jotota khomota tongsak, buini jorao tamo khlai abo chwng siya, chini o amalo chwng prottekta bosorono chwng approve khe kwlang thangkha, chwng prottekta bosorono o tring ni bagwi suti mansinai. Chini chakiri khainairok tring khlaikha hwnkhe chwng o tring o chini jara chakiri bakiri khlai tongnairok phano tongthoknani haya khe bongni onek kisu samung rogo rest khainani abono naharino chwng suti ghosna khlaio. Sudu abo bai simi paya chwng je ADC haphango phaimani chwng tabuk sai mano, bwswk khe chini oro samung ungkulok unsujagwi tong, abono romnani, abono chengnani bagwi Maharaj ni tini, Maharaj ni netritwe kaham kaham samungrok teibo tubujagwi tongo. Boni bagwi tini o tring bisi o, tring bisi palai tini aswk groto kok sanani yawi tring kailaimani no chwng bwskang salo chwng uansukjak, Maharaj miya kok rijak bwskang salo sara Tripura ni jotto bororok kuthum laiwi chwng je o jagao chini Lucky Ali bai Papon phaimani o sal hai kheno bwskangni salo chwng o tringni salo Khumulwng hai area o kotor khlai program khlainai hwnwi swmai khailaijak Maharaj kok rwjak chwng phainai bisi o, o Khumulwngno kotor khai tring bisi khainai sara chwng Tripura ni milik khlaimani porebo chwng phatarni borokno tubuibo chwng omo hai tring bisi khlailainai hwnwi chwng uansulaijak, Maharaj kok rwjak, Maharaj ni netritwe chwng tinibo Maharaj bini ang bobaino Takarjala o thang phaio, bini belai sak hamya tongwi phano o tring bisino palainani bagwi bo kubun jaga, je jaga state level khlaijak tongo, o jaga thangwi tongo. Oboni bagwi chwng oro joto ta mansak, jara je tongnai, kha kaham, kha kuphur bai chwng jotono no happy tring, haikhe tring ni bisingtwi norokno hambai rwui ani kisa kok samani aswkno jotono no hambai, tai waisa jotono happy tring, hambai. Belai belai khe hambai sir, nini kok narwkma bagwi. Tabuk jorabo gana wng phai rwkha bisi kwtalni bagwi. Aboni bagwi ang koina muchungo, with the prior permission of our convener and our chief guest, chini volunteers rokno kisa candles distribute khainani cheng sidi. Hello. Hello. Volunteers rok, norok jotono phaikhe di, joto mumbati sigon baknani bagwi yang phaibai di. Hambai. Joto volunteer tongnai yang phaibai di. Aboni yagulo ang koinai chini Deputy CM Mister Animesh Debbarma no candle mwswng phaina bagwi and aboni loge. Ang joto volunteers rokno koyo, kisa yang bwskang phai candle na phaidi. Hello, hello. Chwng candle bak bai mani yagulo se candle mwswng lainai. Jora samphai phaikha, chwng exact 12 o'clock o jotono thamjakhe tabuk ulo mwswngnai tabuk ya. Tabuk ang jora na muchungo chini Mister Animesh Debbarma, the Honorable Deputy CEM of TTAADC no kisa kok narakna bagwi. Jotono belai hambai. Kebo baji ta sokodi tabuk. Norokni mwkhang nukya hai se, khorang simi se khwnao hai se. Police thanao asami rok twlangwi buphuru light chakma hai khe joto chakjak hai se. Hai phano kok kwrwi, ang tini 1432 bisini lamjak sokmani pandano rwgwi oro chini Tring Committee ni je chairman Mwchang Hebol Koloino paiphlaiya hambai yapharo, hambai yapharo convener chini takhuk Birenno, hambai yapharo Engineers Association ni tangphangrokno, hambai yapharo former TNA ni adongjwkno, teibo joto chini TWF ni adongrok, moncho jara uposthit chhatro netarok, lawyers, dignitaries, joto borokno hambai yapharo ang, hambai ma yapharo chini mo bisi kwtalno lamjak soknani bagwi amchaini takhuk bukhuk songrok jara phaijak, norokno joto hambai yapharwi ang kisisa kok sanai. Moni age already charbar kok sawi kok mecherwi thangkha. Ahai phano jokhon microphone rombo kok ma sao, mo nongthong, mo tring bisi kwtal chwng tangwi bisi brumno palai lai moto chini swkang sai thangnai speaker rok bo saka. Ang mo kokno se sanan muchungo. Why don't we change the system of celebration of Tring? Chini bisi kwtal tiniya, khwnani se chini bisi kwtal. Chwng oro horo joto borok rwchaplai musuplaiwi sara rat jodi oro dance khlai yakoi khwna phungo nogo thangwi tam wngnai, bolok hogwi thunai chwng hai. Nini wak bahan bo song manglak, tok bahan bo song manglak, awan bangwi bo wnglak, bihik bwsai walai bulai thwinani program khailai tongo chwng hai. Bini bagwi hasteo chini jara Tring celebration khainai rokno ang kobokmung. Chwng mo system no change khlai de man. Chwng mo system no change khai 22 tarik December o se salni panda khlaiwi chini kiching mare songno ringwi rwchapmung rwchapwi musubwi mwsawi chwng chini Tring bisi kwtalno palai khe, that can be more meaningful. Mo hor dibor dibor khlai laiwi chwng jebabe tabuk Tring palai lai tongo, omo kintu salni tongthokma o khe kwrwi wng thango. Bini bagwi mo ani kaisa uansukmung, mo ani appeal se. Ang onek bochor dhore mo kok sai phaio joto moncho ono. Abo jodi khlai mankhai, chini bagwi teibo successful babe chwng Tring no palai manlainai hwse. Mai kheto o, matho, open ground o Tring palai lema slai, chini mo Tring nogo nogo palaijaknani a bwkhago se chwng himnani banta. Takhukrok chwng Tring utsob no, chini mo calendar no chwng rutugwi, chini laibuma no chwng muitu ma khlaio. Dopha tabuk kwlwkjak, dopha kwmajak, kok kwmajak, chamung kwmajak, tongmung kwmajak, mono tewaisa rutuk tikhlai lainani bagwi tabuk twrwk twrwk dopha thansani mario himwi tongo. O thansani mari Bubagra Pradyut Kishore Manikyani netritwe tini Tipra Motha Tripura rajyo lead khlai tongo hai. Norok nukkhwna, oro kichukhon age chini borom gwnang montri, my dear friend Mebar Kumar Jamatia bo moncho o phaikha. Mobo kaisa thansani no mari, Mebar Kumar Jamatia bai chwng tini eki moncho o phaimani mono no thansa. Agami koyek mas ni bisingo Tiprasa Bubagra Pradyut Manikyani netritwe teibo thansa wngma norok nuknai, kebo thansani phataro tonglak. Chwng hareglak, Bubagra sao, "जीतेंगे तो जीतेंगे, हारेंगे तो हारेंगे।" मैं बुबागरा को बोलना चाहता हूं, बुबागरा, हम हारेंगे नहीं, हम सिर्फ जीतेंगे। Chwng sudu jidinai, ar thansa no a jidimano twi phainai. Norok nukkhwna, ADC haphang jokhon Tipra Motha khomotai phaikha, Tripura rajyo o kwtal kwtal chwng tini TFL Football League ni kokno norok muitu mannai. Wng Khumlwngo dwr kwlwiwi chini football thwngnairok Borok Tipra Football League football thwngwi thangkha. 3 lakh taka bini prize money. Runner up jara wngkha borok 1.5 lokho taka prize wngkha. Eto boro prize money chini Tipra hao ADC no bad rwui o Agartala achuk tongnai Lal Bahadur Club ni borok phano thwngmaya kho. Bubagra netritwe chwng phunugwi rwkha 3 lakh taka prize money ni football chwng thwngkha hai se. Sudu aboya chini chamung kwmai thangmani, chini awan bangwi, chini wak bahan mosdeng, chini ano swtwi blai bai abono tengwi, abono hoki o murwi je phallaimani miya, miya bo ang oroni pai tlangkha, aboni ekdin age bo pai tlangkha, tini bo paiwi a ikjakno pai tlangdi hinwi tini ang sajak. Tabuk quarter o thangkhaino mo boktwita paikha, abo bai cha chaigonai ang hai se. Abo wngkha chini chamung. Wak bahan hangjak, wak bahan ni sikka pogwi thangkha chini borok. Chinese food chao, sara prithibi o Chinese rok sinijago tambai, mwkhang bai ya takhuk rok. Chinese no solnai ba Korean bo sol ble. Chinese no solnai Japanese rok bo solo. Kintu Chinese rok sara prithibi o sinijago Chinese food bai. Ar chwng Tiprasa rok bo sara Bharat borsho o Tiprasa hisabe chini chamung bai chwng sinijakna nangnai. Chini godok chakhwi, chini mosdeng, chini murjak rukjak, chini chuak, chini gora nwngwi phunugwi borokno khaniwi chwng marketing khlai sara Bharat borsho sara prithibini borokno chini chamung pirwi chwng ma phunuknai chwng Tiprasa. Chini chamung orono mano, chwngno swnamnani mano, abo chwng porichoi ma rwnai takhukrok. Bini bagwi dorkar, thansa wngnani dorkar chwng. Thansani birudde jara tini kok sai tongnai, borok thansao jodi phaiya hwnkhe, chwng tini 2 dino je samung khlainani, bo 3 din nang thanai. Jora chini bagwi kwrwi kha, ha khochorwi thangkha, dopha khochorwi thangkha, daily sengkari matari achaijak, buini dophani borok achaio, chini le achai laimani kaijak khai borjak khai, 9 mas, 10 mas, 11 mas pore se bwsa achaio. Tripura rajyo o sengkari khosai gwnang borok daily hazar hazar borok achai tongo, chwng ma kirinai. A borokno kasuna hwnkhe chwng thansa ma wngnai. Tinini tringni message wngnai, agami phainai thinang chini bagwi thansa simi se chini lama, thansa khe chini je imang, bubagrani simi imang ya chini dophani imang, proitek borokni imang, Greater Tipraland manya khe chwng komorwi thanai takhukrok. Chwng Greater Tipraland ni choba khainani swmai si tini tangwi thangbai de hai se. Kokborok gan tongnai, Kokborok chamung tongnai, Kokborok musukmung tongnai. Kintu ha kwrwi wng thangkhai, gayok nwngbo gan rwchapnani jaga tonglak, nayok nwngbo mwsana jaga tonglak, mo hano rokha khaina hwnkhe pal jotono chango ri khaui chwng tabuk chobao ma nongkhornai. A chobano norok nukna chwng Delhi thang thansani choba khaikha. Borom gwnang Mebar Kumar Jamatia thango. Bini Mrs thango aro, Maharaja chini Pradyut Manikya thango, chwng thango, chwng jotto thangwi taklai Delhi dhorna rimani. O dhorna o tini sara Bharatborsho ni borok Tripura rajyo saboni tongmani, Tripura rajyo sabo sek, Tripura rajyoni asol malik sabo, tangwi Greater Tipraland nang, ei prothom Bharatborshoni borok kintu bujinani chengkha. Maharashtra ni Shiv Sena hai party rok, tini Himachal Pradesh ni borok rok, Delhi ni Aam Aadmi Party hai borok rok phai chini movement no somorthon khaimani, amo wngkha chini thansa ni power. Chwng salaiya diba, moso bilati godok chakhai bwsago power phaio, kintu jatini power moso bilati chai phaiya, jatini power khai thansa o se power. Pal hwnkhe se sal takhukrok, chwng pal wngkhai, chwng jotto chini sotruno mechenwi mano. Tinini mo salo swmai tangnani wngthong, jatino phalnairokni birudde chwng ma bwchanai. Moncho o tini ang jodi o kok sakhai, onek borok chajakya phan wngmano. Mo tringni chuti, Chwng ADC haphango phaiwi Maharaj ni netritwe chwng chuti rikha chini somosto ADC area o. O chuti Bubagrani strong leadership bai chini executive council ni resolution bai chwng tubukhai. Tini khlai tai onek bekar jubok rok bagwi chakri ni kok rok chwng ma uansugo. Samung bwtang ni kok ma uansugo. Desh no shanti khai tonnani, chini somaj no shanti khlai tonnani kwbangma samung chini tongo hai se. Tini chwng kha dukho nango, chwng chikonsa Autonomous District Council, tini chwng chuti ghosona khai mano, kintu Rajya Sarkar tabukbo Tring ni puila sal chuti hini borok ghosona khaiya. Bini bagwi tinini mo salo chwng rwngmari tlangwi ma thangnai, khao muitu khlai ma thangnai, dophano jara sudu election ni bagwi painai phalnai, a sotru rokno chwng sini ma narwknai takhukrok. 2018 nirbachono chwng kwbangma borokno nukha. Tini upo mukhyamantri chai tongo, tini mukhyamantri chawi tongo, tini montri wngwi tongnai borokrok. A dino phaiwi 2018 assembly election ni age hwnkhe moncho borok sao, "आज वीरेंद्र किशोर को याद करना चाहिए, और आज राधा किशोर माणिक्य को याद करना चाहिए।" आज आपको किसी को याद नहीं आया होगा। Tini norok khomota achukjak, norok tini rajya sarkar, chini Tiprasarokni Tringni bisi kwtalni chuti ri mankhamung, kintu 2022 election yaba tabuk borok kwrwi. Kintu nai nai da borok rok 2023 ni election ni bagwi hingkai 2022 o khe borok Tringni mwtwi moncho kupulung nuknai. Takhukrok, mwsa plastic ni khitung thepai mwsa wng maya, mwsa wngna hwnkhe bolong mwsa ma wngnai, Tiprasa wngna hwnkhe asol Tiprasa, awan bangwi chawi Tiprasa ma wngnai, gora nwngwi Tiprasa ma wngnai, wak bahan sogwi chawi, sogwi hangwi chai Tiprasa ma wngnai, abo se khati Tiprasa. Plastic ni khitung thepawi mwsano chwng mwsa hinya. Tiprasani chehara, Tiprasani dorodni kok, vote ni phuru simi sanai rok abo asol Tiprasa ya. Bini bagwi chini je asol Tiprasa jati, dopha, chwng thansa khlai, pal khlai, chini hano rokha khainani a swmai se chwng ma tangnai. Tini chhatro rok tongo, jubok rok tongo, sikla sikli rok tongo. Chwng thangnai 2 din oro Khumlwngo Youth Festival khlai kai, hajar hajar borok phai naikha, Tripura rajyo gwnangwi biplak kha, kuno somoyo deng khai, Khumlwngni mo stadium no khiklai ton khai, khima swtwima nok rok khina swtwinani moto poristiti kwrwi kha, kintu Tipra Motha phaiman pore chwng chongkha, Khumlwngni stadium no Tripura rajyoni sorboshreshto stadium khainani abo chini tini uansukmung hai se. Ebong arono tini Papon hai borok Lucky Ali rwchabwi thangkha bwla, "क्यों आती है पवन?" Lucky Ali thang sana muchungmani tangwi nokbar phai hinwi sao. Are nokbar ba khakla bo sibjakya de. Tiprasa rok bo sibjago hai de. Jati kwmamani nationalism ni nokbar chinthani bo sibjago hai de. A nokbar no chwngno yok sama rwnai takhuk rok. Je borok rok bwkhao nationalism ni nokbar sibjakya, a borok choba khaimiya. Tini choba khainai borok rok, borok bujikha, "पवन क्यों आती है? पवन आता है सिर्फ दफा को yoksama दिलाने के लिए।" O yoksama bo phainai hai se. Thansa tongdi, kaham tongbai jade ang tei ani kok lok riliya. Tini borom gwnang montri Mebar Kumar Jamatia o phai sok paikha. Tei 7-8 minute tongkho, bisi kwtal phai painai. Kintu tini a rwchapnai rok biyang kwmai thangmai kha hai se. Bisi kwcham thangwi bisi kwtal phaikha. Abo bai se tini lamjak songna tongma bwlai se. Bisi kwcham kukubuin thang tongkha, bisi kwtal phaisinai hai se. Nwng jeswk phano abono dwkhwi bai khai tonna naidi, abo tei khai maliya hai se. Abo phaisinai no. Takhukrok, norok joto phainai, tini oro manjaknai rok.